Singx Nzung da'8 zaang. Tin-Hungh nyei njang-laangc caux mienh nyei njang-laangc. O Ziouv, yie mbuo nyei Ziouv aac, meih nyei mengh gengh hlo haic, buangv lungh ndiev. Mienh ceng meih nyei njang-laangc taux gu'nguaaic lungh. Fu'jueiv caux gu'nguaaz heuc jienv ceng Ziouv. Laaix meih nyei win-wangv, meih liepc dorngx wuonv nyei, bun ngaengc meih caux oix jaauv siou wuov deix dingh njiec. Yie cau hmien mangc lungh, buatc meih longc buoz zeix daaih nyei ga'naaiv, buatc hlaax caux hleix, se meih ganh bun ninh mbuo maaih ganh nyei dorngx yiem. Meih funx baamh mienh benx haaix nyungc cingx jangx taux ninh? Funx seix zaangc mienh benx haaix nyungc cingx daaih goux longx ninh? Meih bun ninh zoux gauh aiv deix meih ganh, aengx taaih ninh, bun ninh maaih njang-laangc weic zoux hungh ningv. Meih paaiv ninh gunv meih nyei buoz zeix daaih nyei nyungc-nyungc, yaac orn ninh zoux ziouv gunv maanc muotc, se gunv yietc zungv ngongh caux yungh, caux yiem lomc nyei hieh zoih, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, yiem koiv nyei mbiauz, caux yiem koiv mingh mingh daaih daaih yietc zungv ga'naaiv. O Ziouv, yie mbuo nyei Ziouv aac, meih nyei mbuox gengh hlo haic, buangv lungh ndiev.